Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Объектра 70 ҫын ӗҫлет, анчах та ӗҫ тухӑҫлӑхӗ вӗсен курӑнсах каймасть. Сад микрорайонта ҫӗнӗ шкул хӑҫан хута кайӗ? Чӑваш Енре ял хуҫалӑх техникин тӗрӗслевӗ пуҫланчӗ. Вӑл уйӑха тӑсӑлать. Геометрика парк ҫӗнелӗ. Куславкка хулинчи тӗп парк малалла паллӑ математик Николай Пӗлӳ ҫуртне вӑхӑтра хута ярасси пысӑк иккӗленӳре. Сӑмах Чӑваш Ен тӗп хулинчи Сад микрорайонти шкул пирки пырать. Ӑна 2020 ҫултанпа ҫӗклеҫҫӗ. Анчах та ҫуртӑн ҫуррине те хӑпартайман. Лару-тӑрӑва тишкерме Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров строительство ӗҫӗсем пынӑ вырӑна ҫитсе курчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Объектра хӗрӳ ӗҫ пырать тесе калама ҫук. Подрядчик сӑмахӗпе кунта сахалтан та 70 ҫын ӗҫлетмен. Анчах та ӗҫ тухӑҫлӑхӗ вӗсен курӑнсах каймасть. Иртнӗ ҫултах тумалли ӗҫсене графикпе килӗшӳллӗн халӗ те пурнӑҫламан. Ҫак самантра ӗҫ йӗркинчен юлса пыни куҫ кӗрет. Иккӗмӗш блокӑн никӗсне хывман, колонна хӑпартман, ҫивиттине плитасемпе витмен, бассейн ҫӗклемен. Шкулӑн 40 процентне ҫӗкленӗ. Ӗҫсен хӑвӑртлӑхне ӳстермесен кӑҫал шкул хута каймӗ. Ҫакна шута илсе подрядчика икӗ сменӑпа ӗҫлеме, строительсен шутне икӗ хут ӳстерме сӗнчӗҫ. Ӗҫсем мӗнле пынине Чӑваш Республикин Вӗренӳ министерстви тимлесех тӑрӗ. Самое главное. Пирӗн тӗп тӗллев – подрядчик шкула туса пӗтерме хатӗррине пӗлесси. Енчен те вӑл эпир хушнине пурнӑҫламасть пулсан пирӗн килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивет. Аса илтеретпӗр, Сад микрорайонти шкулта 1600 ача ӑс пухмалла. Объектра халӗ иккӗмӗш подрядчик ӗҫлет. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне палӑртнӑ ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫламалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Куславкка хулинчи тӗп парк паллӑ математик Николай Лобачевский ячӗпе хисепленсе тӑрӗ. Хула тӑрӑмне хӑтлӑх кӗртесси программӑн ӗҫ-хӗлне правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Аса илтеретпӗр, ҫӗршыври пӗчӗк хуласемпе историллӗ тӑрӑхсене хӑтлӑх кӗртес конкурсра Чӑваш Енри Куславккапа Ҫӗмӗрле хулисем ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Республикӑра нумаях пулмасть территори аталанӑвӗн агентстви йӗркеленнӗ. Хула тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем проектсене кирлӗ пек пурнӑҫласа пырайманран агентствӑна туса хума хистерӗ те. Ҫак проектсене халӗ агентство тимлесех тӑрӗ, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кунне йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кашни ҫул Шупашкарта тата пӗр-пӗр районта ирттереҫҫӗ. 2022-мӗш ҫулхи уява тӗп хулара тата Куславккара паллӑ тӑвасшӑн. Вӑл паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑракан хула пулӗ. Халӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри – строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра та паха тӑвасси. Геометрика парк Николай Лобачевский музейӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл хулари чи хӑтлӑ кану вырӑнӗ пулӗ. Кунтах ача-пӑчапа спорт лапамӗсем, арт-объектсем, пӗчӗк кану ҫурчӗсем вырнаҫмалла. Проект авторӗсем паркра чи кӑткӑс геометри кӗлеткисене вырнаҫтарма та палӑртаҫҫӗ. Канашлура Ҫӗмӗрле хулинчи парка хӑтлӑх кӗртес ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Проект хакӗ 94 миллион тенкӗпе танлашать. Вӑл та чи чаплӑ кану вырӑнӗ пулӗ. Чӑваш Енре 2030-мӗш ҫул тӗлне социаллӑ пулӑшусен 95 процентне электронлӑ мелпе тивӗҫтермелле. Кӑҫалхи кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче ҫынсем пулӑшусен 25 процентне патшалӑхӑн пӗрлехи порталӗнче илнӗ. Тӗрлӗ тытӑма цифра хатӗрӗсем кӗртесси Чӑваш Енре туллин пурнӑҫланса пырать. Республикӑри кашни министерство хӑйӗн ӗҫне интернет уҫлӑхне куҫарать. Ку енпе хальлӗхе Чӑваш Республикин ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви малта. Кунта 17 ыйтӑва компьютер умӗнче ларсах татса пама пулать. Социаллӑ пособисене электронлӑ мелпе илес ӗҫ туллин пурнӑҫланса пырать. Ача-пӑча пособисене, амӑш капиталне тата коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗсене Пӗрлехи патшалӑх порталӗнчен электронлӑ мелпе илме пулать. Ӗҫ ҫухатнӑ е ӗҫ шыракан ҫынсем Работа в России портал урлӑ ҫавӑн пекех электронлӑ мелпе ӗҫ тупма пултараҫҫӗ. Ачана шкула е садике ҫырӑнтармалла, аслӑ шкула вӗренме кӗме документсем памалла, ача шкулта мӗнле вӗреннине тимлемелле. Ҫакна тата ытти ыйтӑва татса пама шӑпах патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ витӗм кӳрет. Иртнӗ ҫулта унпа усӑ курса 34 процент пулӑшу кӳнӗ. Кӑҫал сахалтан та 40 процентран кая мар тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Хӗвел ҫӳлелле те ҫӳлелле хӑпарать. Апла пулсан акана тухмалли вӑхӑт та ҫывхарать. Чӑваш Енре иртнӗ эрнерен хуҫалӑхсенче техника тӗрӗслевӗ пуҫланчӗ. Вӑл уйӑха тӑсӑлать. Пӗлтӗр республикӑра 26 пин ытла техника шута илнӗ пулсан, вунпиллӗкӗшӗ тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Тишкерекен хурҫӑ утсен хисепӗ кӑҫал тата та нумайрах пулмалла. Республикӑри патшалӑх надзор инспекцийӗн пуҫлӑхӗпе Владимир Дмитриевпа Алина Сусметова та черетлӗ ҫул ҫӳревре пулчӗ. Вӗсем Комсомольски районӗнчи хуҫалӑхри техника тӑрӑмӗпе паллашрӗҫ. Сигнал звуковой. Так, дворник, стеклоочиститель. Аварийная аварийка. Есть. Габарит включи. Ял хуҫалӑх предприятийӗнче иртенпех тӗрӗслев пырать. Акана хутшӑнма хатӗрленекен 13 трактора, пилӗк прицепа инспектор тишкерет. Геннадий Бармотин ачаранпах хурҫӑ утпа туслӑ. Ашшӗ механизатор пулнӑ май уроксем хыҫҫӑн яланах паркалла ун патне чупнӑ. Ҫавӑнпа та ку тӗрӗслев уншӑн чӑрмав мар, яланхиллех тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хальхи тракторсемпе вӗсемпе ытларах электроника Электроника вӑл тоже хӑйне евӗрлемелле каламалла-ши? Кӑткӑс япала. Вӗсен кашнин хӑйӗн мӗннисем, хӑйӗн майӗсем пур, обслуживани урӑхларах. Хамӑр йӑлтах пӗлсе пӗтерейместпӗр пулсан тепӗр чухне йывӑртарах пулма пултарать. Вара кӗнеке тӑрӑх ытларах. Кӗнеке, интернет халь пӑхма пулать. Вӑхӑтра пӑхса тӑмасан хирте те уни-куни пулма пултарать. Ну, пире вӑл хирте ларни усӑллӑ япала мар. Пирӗн хирте хире тухсан пирӗн мӗнле те пулсан ытларах ӗҫлеме тӑрӑшас пуль. Ҫӗнӗ трактор шанса пани ӑна тата та лайӑхрах ӗҫлеме хавхалантарать. Ӗлӗкхи тата хальхи. Ҫакна Геннадий Геннадьевич питӗ те танлаштарма пултарать. Хальхи тракторсемпе танлаштарма ӗлӗкхисене ҫуккӑ. Хальхисем питӗ кабинӑсем вырӑсла мӗнле герметично теҫ питӗ ҫатӑ чӑвашла ҫатӑ ӗнтӗ хупӑнаҫ алӑксем кондиционерсемпе пусассӑн ӗнтӗ чирлеме те пулать ҫуллахи шӑрӑх тесе тусан ӗнтӗ ӗлӗкхи мар тусанпа варланма ӗлӗкхи пекех варланмастӑн уже ӗлӗк килне хоп-хура ҫӑвӑнсассӑн та хоп-хура шыв юхнӑ а халь килсессӗн уже ӗлӗкхи пек мар все равно тасарах питӗ мӗнле каламалла-ши условисем хальхи техникӑпа ӗҫлеме лайӑхрах. Хуҫалӑхра техника паркне ҫулсерен ҫӗнетсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра туса кӑларнӑ техникӑна кӑмӑллаҫҫӗ. Ют ҫӗршыв техникипе усӑ курмастпӑр. Мӗншӗн тесен ман ун пекки темскер тума техникисем лайӑх пуль. Но ман унчченех ҫавӑн пек шухӑшсем пулнӑ. Вӗсене кайран ремонт тума пикенсен питӗ йывӑр лекесрен хӑраса ҫавӑнпа та эпир только хамӑр техникӑпа кӑна ӗҫлетпӗр. Техникӑна туяннӑ вӑхӑтра эпир патшалӑх пулӑшӑвӗпе питӗ усӑ куртӑмӑр. Ҫавна пула ҫак программӑпа эпир виҫӗ трактор Беларусь илтӗмӗр, сеялка, комбайн, кормоуборочный тата ытти техникӑсене те. Комсомольски районӗнче 1250 техникӑна шута илнӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 13 единица ытларах. Паллах, тӗрӗслемелли техникӑн хисепӗ те пысӑкрах. Инспекторсем районти хуҫалӑхсем тӗрӗслеве лайӑх хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак хуҫалӑх паян килнӗ хуҫалӑх пур техникӑна тракторсене ҫуракинче йышӑнакансене 100% таран хатӗрлесе кӑтартрӗҫ пире. Хам та пӑхкаларӑм, пӗртак пӗчӗк кӑлтӑксем пур, но вӗсене ҫак кӗске вӑхӑтра ҫакӑнтах исправлять турӗҫ. Пирӗн ҫак тӗрӗслев хӑҫанччен пырать тата ҫак таранччен миҫе процент пурнӑҫланӑ-ха эпир ӑна? Кӑҫалхи тӗрӗслевсем халь каларӑм эрне анчах пирӗн иртнӗ эрне пуҫланчӗҫ анчах ял хуҫалӑхӗпе. Вӗсен халь пуҫламӑш шайӗнче анчах где-то ну паянхи кун ӗнтӗ 10% патнелле ҫитсе пырать. Но вӗсем кӗске вӑхӑтра кашни кун тӗрӗслесем пыраҫҫӗ. Эпир шутлатпӑр ҫак пӗлтӗрхинчен показательсем пысӑкрах пулма эпир палӑртнӑ. Мӗншӗн тесен вот ҫӗнӗ техника нумай килнӗ, патшалӑх пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Чӑваш Республикин хӑй тӗллӗн ҫӳрекен машинӑсен тата ытти техникӑн лару-тӑрӑвне пӑхса тӑрассипе ӗҫлекен патшалӑх инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Дмитриев техника тӗрӗслевӗ пирки тӗплӗнрех эрне кӑларӑмра каласа парӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикинчен килнӗ ҫынсене республикӑра тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче сӗнӳ-канашпа пулӑшакан лапам та ӗҫлет. Аякран килекенсенчен ӗҫе пикеннисем те пур. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ хальхи вӑхӑтра Улатӑр тӑрӑхӗнче вӑй хуракан Александр Котов патне хӑнана ҫитсе килчӗ. Донецк Халӑх Республикинчен килнӗ Александр Котов Чӑваш Ене 2019 ҫулта килнӗ. Шӑпа хӑех мана кунта илсе ҫитерчӗ, тет вӑл. Паян вӑл агропӗрлешӳре тӑрӑшать. Ӗҫӗ манӑн яваплӑ, тет вӑл. Апла пулин те ӑна яланах тулли кӑмӑлпа, юратса пурнӑҫлать аякран килнӗскер. Халӗ пӗрлешӳре ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Хӗрӳ ӗҫ пырать. Тӑван тӑрӑх пирки Александр час-часах аса илет. Ҫитес вӑхӑтра унта таврӑнма ӗмӗтленет. Нашей республики. Эпӗ кунта килме тухнӑ тапхӑрта пирӗн республикӑра харкашуллӑ лару-тӑру хуҫаланнӑ. Паян та унта ҫапларах. Мӗн пур шухӑш пуҫра ҫавӑн пирки. Мӗнле-ши унта халӑх пурӑнать? Александрӑн ывӑлӗ те 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Каялла таврӑнас шухӑш ҫук. Кунта эпӗ хамӑн телее тупнӑ, тет вӑл. Ҫамрӑкскер ҫемье ҫавӑрнӑ, малалла та кунта тӗпленсе пурӑнасшӑн. Хальхи вӑхӑтра аякран килнӗ халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ӗҫ чӑрмавсӑр йӗркеленет. 17 ӗҫ паракансем Донецкпа Луганскран тата ытти Украина территорийӗсенчен килнӗ граждансене ӗҫпе тивӗҫтерме хатӗр. Асӑннӑ граждансем валли 440 ытла пушӑ ӗҫ вырӑнӗ пур. Вӗсен шутӗнче оператор ЭВМ, диспетчер, инженер-технолог, кадрсемпе ӗҫлекен специалистсем тата машина сӑвакан оператор, выльӑх-чӗрлӗх пӑхакан рабочи тата ытти те. Ҫак список кунсерен ҫӗнелсе пырать. Иртнӗ ҫул республика хыснинче мӗнлерех улшӑнусем пулнӑ? Тупӑшсемпе тӑкаксем тата 2022 ҫула лартакан тӗллевсем ҫинчен тӗплӗнрех правительство ҫуртӗнче иртнӗ Чӑваш Республикин финанс министерствин анлӑ ларӑвне тишкерчӗҫ. Унта район-хула администрацийӗнче финанс пайӗнче вӑй хуракансем те хутшӑнчӗҫ. 2021 ҫулта ҫӗршывра та, республикӑра та кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ ыйту сахал мар пулнӑ. Ҫавна май укҫа-тенкӗ енчен те ытларах эпидеми лару-тӑрӑвне пула шар курнӑ тытӑмсем тимлӗхре пулнӑ. Сывлӑх сыхлавне ҫеҫ пӗлтӗр 1 миллиард та 335 миллион тенке яхӑн нухрат уйӑрнӑ. Кӑҫалхи ҫулӑн пӗрремӗш кварталӗнче кӑшӑллӑ вируспа кӗрешме пулӑшас тӗллевпе те 500 миллион тенке яхӑн укҫа пӑхса хунӑ. Пӗчӗк тата вӑтам услама та налуксем тӳлессипе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх кӗртнӗ. Бюджетсем хушшинчи трансферт 10 процент таран ӳснӗ. Эпир муниципалитетсене укҫа-тенкӗ енчен май килнӗ таран пулӑшса пытӑмӑр. Вырӑнти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене пурнӑҫлама 1 миллиард тенкӗ уйӑртӑмӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Район-хулара газпа ҫыхӑннӑ тӑкаксем те сахал мар пулнӑ. Вӗсене татса пама тӳр килни те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Ларура халӑхӑн финанс пӗлӳлӗхне ӳстерес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Ку енӗпе специалистсем пӗлтӗр «Финанс консультацийӗ» программа пулӑшнипе пӗлӳ илнӗ. Ҫамрӑксем те пилот шкулӗсенче пуҫарнӑ предметсенче укҫа-тенкӗпе перекетлӗн усӑ курма вӗреннӗ. Кӑҫал вара аслӑ ӑрурисен, инвестор ӗҫне пуҫаракансен, ял ҫыннисен тата ултавҫӑсен аллине лекме пултаракансен финанс пӗлӗвӗн шайне ӳстерме тӗрлӗ хушма ӗҫ-пуҫ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Санкцисем медицина тытӑмне те пырса тивнӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗ малашне хамӑр ҫӗршывра туса кӑларакан хатӗрсемпе усӑ курма палӑртать. Вӑл пахалӑхӗпе уйрӑлса тӑрать-и? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ку газификатор. Вӑл пулӑшнипе оборудованисене реанимацие таса кислород ҫитет. Медицина хатӗрне Раҫҫейре туса кӑларнӑ. Унпа ӗҫлеме йывӑр мар. Сенсорлӑ экран ӗҫе чылай ҫӑмӑллатать. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта пӗр кунра 2 тонна кислород усӑ курнӑ. Вӑл ҫӗр-ҫӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫитес вӑхӑтра сыватмӑшра тепӗр газификатор туянма палӑртаҫҫӗ. Оборудование ют ҫӗршывра туса кӑларнипе танлаштарсан нимпе те уйрӑлса тӑмасть. Кӑҫал республикӑри кардиологи диспансерне Раҫҫейре туса кӑларнӑ темиҫе оборудовани те кӳрсе килнӗ. Электрокардиограф, юн тымарӗсен чирне сиплекен лазер аппарачӗ, операци ирттермелли тӗрлӗ хатӗр. Пирӗн больницӑра тӑван ҫӗршывра тата ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ медицина аппарачӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Тӳрех каласа хӑварас килет, тӑван ҫӗршывра туса кӑларнӑ аппаратсене тухтӑрсем ытларах килӗштереҫҫӗ. Вӗсен чиртен сыватас витӗмлӗхӗ пысӑкрах теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ҫӗршывра туса кӑларнӑ аппаратсем нимӗнпе те кая юлмаҫҫӗ ют ҫӗршыври аппаратсенчен. Чӗре ҫинче операцисем туса ирттерме ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ медицина хатӗрӗсем туянма палӑртнӑ. Вӗсене те хамӑр ҫӗршыврах хатӗрлесе кӑларнӑ. Вӗсем хоккей ӑсталӑхне ятарласа туптаман. Ҫапах та ҫак спорт тӗсӗ вӗсен пурнӑҫӗн пӗр пайӗ пулса тӑнӑ. Шупашкарта 40 ҫултан аслӑраххисем хушшинче йӗркеленӗ каҫхи хоккей лигин финалӗ иртрӗ. Спортсменсене хавхалантарма Олимп чемпионӗн ятне тивӗҫнӗ Владимир Мышкинпа тӗнче тата Европӑн темиҫе хутлӑ чемпионӗ Ирек Гимаев та ҫитрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле хӗрӳ тупӑшӑвӑн саманчӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Энергия вперед! Вӗрентекенсене, инженерсене, тухтӑрсене, усламҫӑсене мӗн пӗрлештерет? Паллах, хоккей. Ҫак спорт тӗсӗ тӗрлӗ ӗҫре вӑй хуракансемшӗн ҫеҫ мар, 40, 50, 60 ҫулхисемшӗн те туслӑх вӑййи евӗр. Ҫакна каҫхи хоккей лигине хутшӑнакан кашни спортсмен ҫирӗплетме пултарать. Хоккей маншӑн вӑл пурнӑҫ. Эп кунта килетӗп, канатӑп, хоккейла вылятӑп, канатӑп. Хальхинче пӑр ҫине «Энергия» ушкӑнсем тухрӗҫ. Пӗрешкел ятлӑ дружинӑсене пӗр-пӗринчен ҫирӗммӗш ӗмӗр тесе ҫырни ҫеҫ уйӑрать. Темиҫе теҫетке урлӑ каҫнӑ пулсан та арҫынсем алла клюшка тытсан хӑйсене яш евӗр туяҫҫӗ. Куракансем те вӑйӑсене пӗр-пӗр тӗлӗнмелле уява кӗтнӗ пек килеҫҫӗ. Нина Киреева, сӑмахран, яланах «Энергия» ушкӑнра вылякансене хавхалантарать. Кун валли унӑн сӑлтавӗ пысӑк. Ой, манӑн питӗ интересно, даже мана вӑл темле вӑйлӑ лайӑх концертран та лайӑх пек туйӑнать. Ман ача вылянине пӑхса ларни, эп питӗ савӑнатӑп, чун савӑнса ларать манӑншӑн. Выляса илнӗ чухне аллине кун пек ҫӗклет те, эп те ҫӗклеп. Командишӗн вара ал ҫапса ларап ӗнтӗ. Хальхинче ҫивӗч тупӑшура 5-1 шутпа «Энергия» 20-мӗш ӗмӗр ушкӑн ҫӗнтерчӗ. Вӗсем Чӑваш Ен чысне Сочи хулинче иртекен ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи фестиваль ҫу уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Алексеева, Игорь Зверев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.